Wundul mahita sa luhod na. Oras madihita salu na kamanginang. Tapuk kama parminggota di hari sedarion. Paparadi marohata maredehita edetasian nomor 6 ayat sada dohot ayat tulu.
Marhite-hite goarni debata ama, do goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do goarni todi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Dialo debata do akan najukat roha, alay dilehod do asini rohana tuakana serek marroha. Haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, jala para si roha na sumurong. Dipangidoroham na ing mangulu jala martua hami sogot. Nunga ragam dalanna di bahek ko manungguli rohanami, asa hutad dahami hatuaon sogot. Di baheni hupaserep hami manuaing rohanami mangido siyakko. Sailehom matodim na badiyay tu hami, asa porsiya hami di holong ni roham di hami. Say hutanghok kami ma soaram, na mga koy hami di tiki para si rohaon waing. Asa sapak kami tu hanguluan, na pinarademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Marede hita. Tangihok kamuma sikat nipatik di mingguta sadarion, di masian natar surat di 2 Petrus pidusada ayat 5 dohot ayat 6. Di baheni haringga sok kamuma sian nasa gugo manurdukon dengan niparangi di bagasan aporsiauni. Dungi habisuhom ma di bagasan parangi na denggani. Dungi pangarajayaw diri ma di bagasan habisuhoni. Dungi habengetom ma di bagasan pangarajayaw diri. Dungi hadaulatom ma di bagasan habengetoni. Ido sahat na atong rap magidogugu mahita siad debata lahom mangulahotsa. Marede mahita. Oh
na dosata tuadupan ni debata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata manami pargugo naso hatudusan, para si rohami dahami na dangolon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami na gudangi. Di bagasan hajahaton do hami tubu, jaladangadong hapor siyaw di bagasan rohanami hiyan. Saluhut do hami manibil siyan akka dalammu. Matsegudang do pangalasyon nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alani dinggan di basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akka dosa ni haposon nami. Dohot pangalasyon nami. Say ingot mahami hobar tu asi ni roham. Dohot dinggan di basam ala ni guarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagodangi. Amin. Bagabaga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonod do hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu kanaluja jalan nasorat. Upasonak pihamu. Buat hamu ma au gakku tu hamu. Guruan hamu ma sian au. Ay nalabok tuau jalan nasirep marroha. Asadapotan hasonangan todi muna. Ay labok do au gakku. Jalan yang do dohot nahu paporsaton. Hasangapom ma di debata na digijang. Maredehita. Atani debata trupuk epistel dari mingguta sadarion. Songon patujolo ni jamita nanaing si begiotan non. Imasian natar surat di sada Musa bidu 10 sada. Mamukasian ayat sada. Sahat rodi ayat sia. Tajahama marsikat sorin songonom madidok katana disi. Saragam do pakuling. Masa disadok tanoon jala sada dohata. Dungi masih padoham manasida. Toleh tatoppa ma tano bahet tano takko. Jala masak situtui tatutungi. Jadi tano nami nasaknei dipakai bahan batu jala barerang dipakai nasida bahan rapot. Jadi tuat majahoba marnida huta dohot tukupi.
na pinauli ni akka anak ni Jolma. Tole tuak mahita, jala tagaor pakuling nasida di si. Asa unang bedia tusi sahalak pakuling ni donganna. Dibaheni idok warna Babel. Ala disido di gaur Jakuba pakuling ni sadok isi ni tanoon. Jala siani di paserak Jakuba nasida tuliat portibion. Olat nido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jalan au piopsa. Amin. Maredde hita. Tidak ko maha porsiaw tay songon na hinatidak ko nidungat ta sa porsiaon di sadok portibion rap mahita madok. Au porsia ide bata Jakoba. Ido ama pergugun haso hati dusa. Na tumupalangit dohot tano. Au porsia Jesus Kristus anak ide bata Jakoba nasa sadai. Imana tinuguhon ni si Maria. Gabi-gabi siya todi perbadia. Adorang sohabudu. Ido tu hata na tumaun laberni di panghuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsila. Na tuat tu banua toru kung di tanah. Namlak mangulu di hari patuluhan. Namanay surgo lau hudku siam ni debata Jahoba. Amanay pargugu na suhatu dusan. Di si may bana pay mamulak sugot tu tanong. Manguhumi halak na mangulu dohot na mata. Au porsea di todi parbadia. Jaladong sada kuria na badia. Kuria hato panyala Kristen akada badia. Dohot dihasisan ni dusa. Dohot dihatai na madok. Mangulu sugot daging ni halak na umat. Dohot dihanguluan na suara suda. Amin. Helum, horas ma dihita sahulutna. Sonari hujan hami ma tikting na masa di Huriata HKBP Kebayoran Lama hari Minggu tanggal 27 Agustus tahun 2020. Guarni minggu ta sadarion ima minggu pasapulu sadaon dung Trinitatis. Jala topik ni jamita di minggu sadarion pangarajayon diri mengadopi teknologi. Na parjolo na monding. Sada na dari Sabtu 22 Agustus 2020
nunga jumolo marujung ngolu amata Dr. Andes Lamhot Sahat Hasiregar marumur 57 tahun nahina baluhon ni inata remintan buru pasaribu maninggalhon dua halak yanakon nasida naso marhasohotan. Alamat di Jalan Hagaria RT 0 Sada RW 0 Tolu Pesanggerahan Banjar Bintaro Kodam Depsos. Natuari do ditaruhon bakena tu TPU Pondok Rangon. Napaduahon sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 nunga jumolo marujung ngolu inang Kartini buru pangaribuan di bagasan umur 70 tahun. Nahina baluhon ni amata Dr. Johan Muda Tua Siahaan nahinan. Maninggalhon opat yanakon nunga sude marhasohotan sian Banjar Bendi Peninggaran. Atong tabuan masude keluarga di bagasan Tangiang asa margogo jalahatop tumibul tarapul nasida. Napaduahon parmingguan di Pasada. Mardomu tu pelaksanaan pisah sambut pendeta fungsional di bagasan Sadarion Minggu 27 Agustus 2020 parmingguan pukul 7.30 WIB dot pukul 10.30 WIB di Pasada gabe masuk pukul 8 WIB manugut. Dung sidung parmingguan dilanjuton mamuse tu acara ramah tamah. Parmingguan pukul 14.30 mardalan do songon nasomal. Patuluhon mangojakon pandita fungsional. Marpardomuan tu keputusan pucuk pimpinan HKBP nang manotopon inang pandita Jojor Buru Pardede STH gabe pandita fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama di Parminggota Manogoton tanggal 27 Agustus 2020 saud do patupaon acara pangojokonon tunasida gabe mangula di HKBP Resort Kebayoran Lama on. Saya anggiat ma di pargogi tuhata inang pandita mangula di porlak anggur nai. Paupaton acara kebaktian parmingguan. Parmingguan di Huriata di Patupa secara live streaming. Tu parmingguan pukul 8 WIB. Jala totop do di Parade Huriata acara berbahasa Indonesia dalam bentuk cetakan format PDF. Nah di Pasahat Situa Bajar Nabi. Imam melalui WhatsApp grup Laho Sipakiota di Bagas Tabe. Mulai hari Minggu tanggal 30 Agustus 2020, parmingguan pukul 7.30 WIB dot pukul 10.30 WIB di Pasada masuk gabe pukul sia WIB berbahasa Batak. Parmingguan sore pukul 10.40 WIB Ima berbahasa Indonesia mardalan masongon nasomal. Palimahon hujon hamima Tonani Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya nomor Sada Walu garing D titik Walu strip DKI garing Walu garing 2020. Tabema dihamu di bagasan Gorni Tuhata Yesus Kristus Parholong Rohai. Di bagasan Roha Mauliate nang puji-pujion tu Tuhata hupasat hamima tu suderwas ni huria pabua tung takas do pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus di pardalanan ni Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Raya mamuka siang tanggal 10 Walu 1 tanggal 20 Agustus 2020. Ni dohotan ni 164 halak ruas ni Sinode Distrik sian 170 sada nahinirim ro mandohotisa. Sinode Distriki sinondangan ni tema hulupahon na dipudiku akan na dijoloi huehi Filipi tolu ayat 10 tolu rodat 14. Dot subtema HKBP Distrik Walu DKI Jakarta gabe lokomotif maka halupahon akan na dipudi jala mangiahi pajuon ni Kristus lau pahosing ulawan marbarita nauli di era revolusi industri 4.0. Songon huria nang ruas hita tadopi doragam nina manosak ngulu nang haperseota diaka parhusuron niti kita sinuaeng. Lumobi ma pangotak ni pandemi COVID 10 sia di tonga-tonga ni Portibion
dohot di bangsota. Alani i saya tapangasahon ma hagogon ni todi parbadia mangadopi salut nai jala taulahon ma protokol haipason songonan yaturhon ni pamerat tata. Sinode distrik dibuahi Preses HKBP distrik Walu DKI Jakarta Amang Pandita Midian KH Sirait MTH di bagasan sada kebaktian dua bagian dua agenda ni sinode distrik tahun ima napar jolo manangihon dohot manjalo laporan pakubasion preses dot laporan keuangan HKBP distrik Walu DKI Jakarta Raya periode tahun 2016 sampai tahun 2020. Dua, sinode periodisasi ulauna. A. Mamilit utusan sinode godang sian unsur pandita dohot non pandita. B. Mamilit calon preses dohot calon preses periode tahun 2020 sampai tahun 2024. C. Mamilit majelis pekerja sinode manang MPS, majelis pekerja sinode distrik manang MPSD, badan audit distrik, utusan panitia pemilihan sinode godang. Hasil keputusan ini terlampir. Tahamulate hondo pakubasion ni presesta nama ngula di periode tahun 2016 sampai tahun 2020 huhut mambah HKBP distrik Walu DKI Jakarta Raya gabe bohi dot lokomotif di sandok distrik nadong di HKBP. Jala tatang yakon ma akadongata nong tarpilit di sinode distrikon asa di pasu-pasu tuhata nasida mangulahon ulauna khobar tu aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen patuluhon. Disosohon sinode distrik kondo tu saluhut ruas ni huriata asa tatangyakon sinode godang periodisasi na disakapi di bulan Oktober tanggal 10 sia atau tanggal 25 2020 naroon. Saya di pasu-pasu tuhata di batama hita salutna mangulaun aka ulaun na hobar tulomoni rohana jala gabe pasu-pasu di Portibion. Amin. Novotel Jakarta 20 Agustus 2020 tabe mardongan tangyang HKBP distrik Walu DKI Jakarta Raya amang preses ditandatangani amang Pandita Midian KH Sirait MTH. Songoni masaat ditik tingon tuhata ma namang ramoti hita salutna. Amin. Molate ma. Meredehita detas yang nomor 275 ayat sada. Martangi yang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangarajai ate-ate dohut pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selama hari Minggu madihita saluhutna. Salam sehat. Terpuji Tuhata di leon hita tiki boidope beribadah di tonga-tonga ni bagas joro ni Tuhata. Jala imana tahalason marhite mingguta sadarion di bagasan hata ni Tuhata sian sada Korintus biduonom
mamuka mai sian ayat 12 sahatu ayat 20 hujahama tapai hutihut mah. Saluhutna do jadi diau alai dang saluhut marguna. Saluhutna do jadi diau alai dang jadi patuduhon ni manang aha au. Tubuh tuhaido akasi panganon, jala butuhaido tu akasi panganon. Alai rap pasohoton ni debatado akai. Alai anggo dagingi unang ma tu parmainanon. Tu Tuhani ma jala tu dagingi do Tuhani. Alai di pahehe debatado Tuhani, laos paheon nama nang hita di hagugo onai. Dang diboto hamu ruas ni Kristus do pamatang muna, tung pakeo kuma akar ruas ni Kristusi, bain ruas ni siula parmainanon, daomai. Dang diboto hamu naunggabe sada daging dohot boru-boru na jahat anggo sapur tusi. Ainin nado nagabe sada daging do nasida naduai. Alai napadomu dirina dohot Tuhani gabe sada toddi doi dohot ibana. Maporus mahamu pasiding parmainanoni. Nasa dosa naniula ni jolma di balian ni daging nado. Alai namar mainan mardosa di daging na sadiri do. Dang diboto hamu daging muna do joro ni tod di purbadia na di bagasan hamu. Naung jinalo muna sian debata. Dada hamu napuna diri muna. Ai argado hamu ditobus dibaheni pasahap hamu madebata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to di muna ai debatado napunai ima sahatna hurian itu hata di bagasan Yesus Kristus kami di bagasan tikion namar tugas na mewakili amang preses lahop manguluhon ulauta di bagasan na paborhaton dohot mangujakon padita di tonga-tongani huriata jala diaraho kita di bagasa tikion buama asa boy hita mengendalikan diri. Rikok do uang ate amanginang. Rikok do jabatan. Rikok do teknologi. Sudah do rikot. Alai ahana niula ni jolmai. Ahana taula. Sudah do imarguna. Kita mamaring mangrimangi ate. Dak pola pajojoron ni situai diganu wekna ai songonodo amat tesianu, songonodo inat tesianu. Nak peulau ni situa mamata-matai ruasna. Daktar mata-matani ate amang situa nami. Sudik. Holan apala nabi nerengku. Alai nama mata-mata ya pala tumakas sahat tuate-ate sahat tu busu-busu. Hanya Tuhan. Hanya Tuhan yang lebih nyata, lebih jelas memantau kita mulut aduk setiap detik, setiap saat.
Alai adong ma pergumulan terlubobi marhiti turpuk tahun. Apa yang menjadi pergumulan? Apa yang menjadi permasalahan mereka? Situasi kota Korintus sebagai kota perdagangan, ada banyak masyarakat jala heterogen. Di bagasan na godang aka masyarakat dari berbagai latar belakang, bemasibuan macam nado, masibuan pangalahon nado, masibuan aka cita-cita nado, keinginan nado. Alailas didukung muse, diluati, mereka menyembah Dewi Aprodit, di kuil di patu padosi menurut peraturan ni kuili godang goisi parupuan akan nauli secara jasmani. Jalan menurut peraturan ni kuili sah do patu pahon hubungan suami istri dinganani. Didokom mai baka parupuan naso sumam mulu hita naung porsia tu Yesus Kristus mernidai. Alai luati mernidai segala sesuatu bisa. Boy do, boy. Karena kuil itu mengizinkan. Di bagasan nasongonima didokon si Paulus. Segala sesuatu bisa, tapi tidak segala sesuatu berguna. Majamotonise, majamoton pribadi lepas pribadi. Naung porsea tu Yesus Kristus unang betong dihutoni di padao madiri nasiani. Ima penguasaan diri. Mampu menguasai diri walaupun kuil itu mengizinkan, tetapi sudah menerima karya keselamatan yang dari Yesus Kristus. Dia harus mampu menyatakan, saya tidak akan melakukan itu. Hamu manami inanami di bagasan Yesus Kristus di paingoton muse. Contohna, ay si panganod do tu siu beunon. Siu beunot tu si panganon. Apalagi sonario, basude mau catat tu siu beunon. Apakah segala makanan kita masukkan ke dalam perut karena perut ini tempat makanan? Ngayalak saksang. Ada pemusia yalang. Yalang na pinadar. Musia yalang. Panggang. Musia acarina. Ayo oti toy mai capuri bagasina. Idoi capuri bagas. Alai gabe capuranaha me. Dan gabe vitamin, alai gabe kolesterol. Darah tinggi. Muse obe basude mai. Memang inganan ni si panganod don. Alai moloyojak pe si panganod tu son. Ternyata usus itu juga bisa tidak bekerja. Keracunan dosa ada baby, ala kebetulan do tahu mengadopi, ala dang denggan proses kerja pencernaan. Akhirnya ibadah mengulu holan 20 menit.
Kenapa bisa? Dang diboto sia dia alai masalah ni bebion karena pencernaan tidak beres. Di paingoto do tuhita segala sesuatu bisa kamu makan. Ngaila bukta silum, alai saya tapa talak saksang. Muta-uta may mana kan? HP hita magigi mamereng muta-uta. Berarti gabe dua ci marsahid. Iba na muta-uta, iba pe marsahid. Penguasaan diri bisa. Makan saksang bisa. Alai yaong dongan na subuh mangalak saksang. Ngapain sih? Penguasaan diri. Harus mampu, tidak usah makan, na isuna mati pola hita. Adong na tua-tua sada umur resonari 10 tahun natoras ni dongan nami. Mangolu dope. Imana menyaksikan. Husaksihom masonari. Boy gajang umur maki karena teratur makan sesuai dengan porsinya. Luar biasa. Bama porsina jam 8 satakar, jam 10 satonga takar, jam 12 satakar muse, jam 4 satonga takar, jam 6 satakar muse. Artinya teratur. Dek tiba-tiba satakar pagi, tolu takar siang. Baru satonga takar botari. Tidak ternyata. Jadi harus tahu takarannya. Takaran pencernaan kita. Rikot pangarajayon ni diri. Hamu nama nami ina nami di bagasan Yesus Kristus. Molosongoni. Jangan mau diperhamba oleh segala sesuatu. Uang rikot jangan mau diperhamba oleh uang. Ada satu buku menuliskan alani rikot ni uangon. Di buku ni Andar Ismail dengan suatu contoh. Di bagasan sada perdalanan, maka taima si A dohot pimpinanna. Roma pimpinan nau madok, buat ma narikot diho. Yang menurutmu lebih baik, lebih cukup. Tabunai dikasih kebebasan nate. Alai sian ujungom mah, sian titik awam mah, sahat tu titik jet merdalak kok. Buat mah. Balumaya. Merdalam mah anggota naon. Salakai bano merdalan nunga adong cocok turuhana. Buat mah daung. Ay sahat tu je tau merdalan. Sahat mai bana tu de. Songon naso adong. Mungkin di F. Sahat mai bana tu F. Adong muse. Adong gue peno belga. Sahat mai bana muse tu K. Adong gue pe bereng lebih balga. Daung. Adong gue pe ay sahat tu je perdalanan non. Ujung nga merdalam may bana torus, merdalam may bana torus, merdalam may bana torus. Saat ma tujet. Da nga dong bena binua na. Pikiran na, mula nga mau tu A. Mula nga mau tu D. Mula nga mau tu F. Da nga dong beda po na. Ala ni rakus na. Ay soboy mula tikit tau nate.
Natabai itu hari Senin, hari Selasa, hari Minggu. Balik musim hari Senin, hari Selasa, hari Minggu. Alai sesungguhnya waktu ini tidak bisa kembali. Alani mokusna, ala dang boy dirajai dirina. Saineng balga, HP gabe. Sada pesu sada, 2 pesu 2, sude akalua. Berarti kalau itu yang sudah dapat, mampu mengerajai diri, jangan mau diperhamba. Imata ulahon, imata kerjakan, imata syukuri. Molo di Kolose tolu ayat 10 pitu dohot 20 tolu di dokon. Segala sesuatu yang kamu kerjakan, baik dengan perkataan, baik dengan apa yang kamu lakukan, lakukanlah itu di dalam nama Tuhan dan mengucap syukurlah. Ji unang alani diri sadiri, alai ahanata dokon, ahanata ulahon, di bagasan guarni Tuhan ma sambil mengucap syukur. Sudah durahita martangi yang ate. Sonario. Zaman 4.0. Zaman teknologi canggih. Alai ternyata di zaman teknologi canggion, Roma si COVID nama bauron. Kita mau melihat songo dia do tutu teknologi naung macai canggih. Kita melihat satu sisi positif. Alani kopiton badong ma live streaming kota heguarna, live streaming, marhite aka YouTube, marhite aka na send kirim aka renungan-renungan, marhite aka na sikola dana, boy mardalan, marhite na boy hita komunikasi na peso pajupang. Teknologi canggih semua bisa dilakukan. Bekerja dari rumah, work from home. Boy, luar biasa. Ini suatu berkat yang Tuhan berikan kemampuan kepada manusia sehingga teknologi itu canggih. Alai boy do ate. Nga online terus sita. Dohot si Google Map, dohot sudah akan masa di teknologi i. Alai boy di mabuat kita ate offline tu debata. Ate, alani sibuk ngana online di media sosial on, dak sangabe online tu debata. Ok majo tu debata offline ma tu debata di pamate songoni. Baru namang ihuk muse alan di teknologi canggion. Daku boto akau pung alana dibatasi do masuk ruangan on alai mungkin ngadong namar paupu alai aka orang tua ngataleo sadabe laptop ate. Molodang laptop taleo sadabe aham se handphone. Tuntutan apa? Tuntutan untuk kebutuhan mereka belajar. Alai boy do tabereng tahe jujur majo hita. Ahadu ibu kaina si desi. Hola pelajaran do? Oke, game masih bagus itu. Di luar game adong kona tahilala ibu kai sih banyak. Nidok kodo belum bisa usia segini membuka-buka itu.
Iya ma inna doa teh. Alai mau lewat tita wado. Buka dong inna pikiran na to. Ahana masa di si. Berarti mulai ibana talian handphone. Alani tuntutan positif nakingan belajar. Mulai talian ibana laptop. Berarti talian may mana. Bebas maho mamuka sudi. Ale anak kasihku. Itu negatif mah. Bena sampai bayar radak. Ini boto hidupin nama masa kopi to nate aged data almanakon. Alai ikon ibayan yon menguasai diri dalam bidang teknologi. Apa kekuatan kita? Apa kemampuan kita sebagai natora, sebagai orang dewasa? Orang dewasa 17 tahun sudah mampulah mengontrol diri akahal natar sura isodak pola hula-hula hoku. Boleh doko disor parmainanon ninna. Adong go prostitusi online ate. Sudah madong isi. Sekarang penguasaan diri. Buama bainota mananopot tuah danaki. Supaya mereka mampu menyatakan, iya saya belum bisa buka ini. Sudah jabut tengah pasang wifi ya teh. Rata-rata lah di daerah Jabodetabek. Itulah pergumulan kita. Pengaruh negatif di teknologi canggion. Alai di doko dison. Asa boi ikon hargata dopa matak taon songon bagas joroni debata. Ini harus kita jaga. Karena jika kita melakukannya tidak baik, hancur ropa matak taon. Aidang boi pisahonota. Oh omma todi. Oh omma mudar. Oh omma sibuk. Isodo sude roh, jiwa dan raga tubuh. Isodo sude. Moloduk pisah ahama guara. Moloduk pisah jiwa dengan tubuh ahama guara. Mate. Kan adok tik-tik tanaking. Padahal kita semua masih berusaha gejang umur tate. Hidupin nata pakai. Selalu jagakan masker, selalu pakai face shield, atau selalu cuci pakai air, sabun, hand sanitizer. Menguasai diri tidak bisa dengan kekuatan jasmani. Alai di doko dison, ingok mah, argado hamu ditubus. Tubuh kita ini memang mati nantinya. Alai dang mate putih. Mate dalam pengharapan Tuhan akan membangkitkan kita memperoleh hidup baru, hidup yang kekal. Jadi argado pamatak taon nak pemate yang no dagingon. Sangat mahal Tuhan tebus dengan Allah mau menjadi daging. Berarti argado dagingi. Mati di kayu salib untuk menjadi juru selamat manusia. Di bagasan nama jamoto diri songonima. Pamatak taon nunga ditebus Kristus. Jala pamatak taon bagas joro ni debata. Ido raben na boy hita merminggu jabuta ate di zaman kopiton. Boy hita merminggu jabuta ala porsia do hita. Mar hite guarni debata ama anak dokter di Purbadia. Rodo debata di jabuta. Hadir roh Tuhani di parsaurata. Hadir roh Tuhani di tengah-tengah garejata. Di dia persekutuan 2-3 orang. Jika itu dalam nama Tuhan, Tuhan hadir di sana.
Imana majamoton pamatak taon, argado ditobus. Jalan mangihut muse, ala argado ditobus pamatak taon. Badok mamau liate, tu de bata. Walaupun COVID, bersaksi dosa da gereja. Nakpe COVID da ba gudangku persembahan nami ninna. Buai ni ngomma. Roma ruasi madokon. Ay nga sigani nang man transfer 10.000. 10.000 udah banyak ya. Segani na. Jika bisa dia inang ibeko. Minimal 50.000. Bana biasa transfer 50.000, persembahan na 50.000. Iba na makilalahon, ngahadukinang makirim 50.000. Sedia mai baik kamu ama, nga 100.000. Ya, berarti tidak ada yang tidak mengucap syukur jika dia merasakan ayar gadoau ditubus. Semua harus merasakan dengan situasi begini, kita harus semakin sehat, semakin sukacita, semakin syukur ucapkan kepada Tuhan. Itulah penambahan tingkat imunitas yang utama. Memang tainu bo vitamin, alai unang overdosis vitamin ya teh. Ternyata boy do pegabe panahit molo over vitamin. Adong tong dongan nami sakator tong ala ni biar na. Gabe ahai bana autoimun. Gabe autoimun karena kelebihan vitamin C. Jitong gue teratur vitamin C ya teh. Mulu sadari basada. Alai ucapan syukur itu, vitaminnya berlebih-lebih tidak pernah membuat stroke. Tidak pernah membuat autoimun. Tetapi membuat semakin sehat, semakin segar, semakin luar biasa semangat. Apapun yang terjadi. Aha pena masa dingolukon. Toktong Tuhani si pujion. Itulah seruan kita dalam minggu ini, penguasaan diri. Mari semua menguasai diri dalam masa COVID dengan protokol kesehatan dilaksanakan dan dilakukan. Tambah imunitas. Sehat sudi HKBP Kebayoran Lama. Ada amin? Berkat melimpah, ada amin? Dan bersyukurlah kepada Tuhan. Imalas nirohata di pangujakonon ni Paditata, Padita Jojor Pardede, Dohot Paborhaton, Paditata Ivander Lubatobing. Bersyukurlah Inang, Jojor Pardede melayani tempat ini, dan Amang Ivander bersyukurlah berangkat juga dari tempat ini ke tempat pelayanan yang baru. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Madok moliate dohami tuho ale Tuhan. Dijamoto kodo diri nami. Asa tutuhami bui mengendalikan diri nami disudi akka hagiot ni daging nami. Disudi akka kebutuhan nami. Bui hami madok mauliate tua dopanmu. Disude asi dohot denggan ni basam. Di namasa apala ditikyon na semakin canggih teknologi na mangurupi hami dia kaulau nami dohot mangurupi hami laho pararaton baritam naulii alai gudanggo tantangan na gudanggo pergumulan na li Tuhan jamoton mahadirion nami sude akka ruas ni huriam sian na met sahat rodi nama tua asa jamot hami Tuhan hupake hami tutu teknologi i lau mangula ulau na denggan jala madok mauliate tua dopanmu padao mahami sian akka pangalaho na suturut tarlumobi di tikyon na adong pandemi COVID-19 sia
Tahu tak dohami Tuhan. Mabir dohami dakui dahami di dia do panahiti. Alai boy songgop. Alani Tuhan. Pakai jagai pamatang namion. Ainunga ditobuso. Arga dohami tutu ditobuso Tuhan. Alani asa tok-tok kami jamot. Majagaho diri nami. Mangihuton aka protokol-protokol kesehatan. Pasu-pasu masa luhut. Aka pangula ni huriam na adong di kebayoran lamaon. Siat padita parhalado dohot parhalado naso partohonan. Upasahat tami matua dopanmu. Ruas saluhutna asiroham Tuhan. Denggan ibasam pasu-pasum. Hujako kami le Tuhan. Jala pakyon nami mai hobar tulomoni roham. Ali Tuhan naposom. Padita Ivander Lubatobing. Naing dipaborhat siya tonga-tonga ni hurion. Lahu marhubas di huria nai baru asiroham. Bain ibana marlas ni roha. Borhat siya tonga-tonga ni hurion. Songoninang padita jojor pardede. Nanaing ojak makubasi di hurion. Homa Tuhan na paujakon. Lahu mamarar na posom. Marhubas di tonga-tonga ni huriamon. Lam tugu haporsion ni ruas ni huriam. Lam marsaringar hatam. Marhite-hite akan naposom. Mauleate madihuali Tuhan di bata manami. Saluhukna tangiang ele-hele namion. Hupasahat tami matuho. Holan mangasahon guar ni anakmu. Yesus Kristus Tuhan nama kokop jalan napaluahon hami. Jala hubok kami Tuhan huingot kami. Aka namarsitaonon alani ditinggalkan nahina holongan ni rohana sida. Apuli mana sida. Songoni akan namarsahi Tuhan. Hubok kami Tuhan. Dongani daoni nasida Tuhan. Asa malum nasida. Boy nasida semangat bersuka cita. Memuji pasangap guar munabadiai. Mauleate madiho Tuhan. Amin. Maret mahita tapasahat ma. Urian itu hata tinapapung piliak kitan mon tujolo do hitaro na di habirang do na di siamut tupudi alani ya dorang so tapapung piliata hata ni debata ujahan ni piliata masih natar surat di Rom 12 ayat sada mamadok na huapoi mahamu aliak kadungan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamuma daging muna bahe pilihan na mangulu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ni namarroha mared dehita.
Mahita tu acara pemberhatan do paujakon marede mahita sian buku ede 467 ayat sada asini roham hupuji. Hamu amanami inanami dongan sahuria sadarion ma paborhatota amata pendeta Evander Malise Mangasi Lubatobing SSI tupak kobasion nanai baru tahamalahon ma tutuhata sude pakkobasion nasida nasailaon di HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama. Hobartusi tabegema surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP taringot tu parpidaon nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 32 garing pendeta garing SK garing 01 garing 2020. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya, memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Evander Malise Mangasi Lumbantobing SSI, tanggal lahir 5 Maret 1983, jabatan dahulu pendeta fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama, terhitung mulai 1 Februari 2020 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Perumnas Klender, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan.
Yang pertama, Sekretaris Jenderal HKBP. Yang kedua, Kepala Departemen Koinonia HKBP. Yang ketiga, Kepala Departemen Marturia HKBP. Yang keempat, Kepala Departemen Diakonia HKBP. Yang kelima, Biro Jemaat HKBP. Yang keenam, Biro Personalia HKBP. Yang ketujuh, Bendahara Umum HKBP. Yang kedelapan, Dana Pensiun HKBP. Yang kesembilan, Sekretaris KRP HKBP. Yang ke-10, Parhalado HKBP Resort Kebayoran Lama. Yang ke-11, Parhalado HKBP Resort Perumnas Klender. Yang ke-12, Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Yang ke-13, Pertinggal. Ditetapkan di Pearaja Tarutung pada tanggal 15 Januari 2020. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing ditanda tangani. Demikian surat keputusan. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, hupa borhat mahamu, Pendeta Evander Malise Mangasi Lubatobing SSI, Sian HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama, tupak kobasion muna nai baru di HKBP Perumnas Klender, Resort Perumnas Klender, Distrik Walu, DKI Jakarta Raya. Sai di pasu-pasu tuhatama, akka pakobasion muna na sai laon di huriaon, jala di pargogoi, huhu di patau mahamu, diinganan pakobasion muna nai baru. Amin. Marede Mahita 156 ayat 5. Amanami inanami dongan sahuria, sadarionma ojakonon, inang pendeta Jojor Boru Pardede, STH, gawe padita fungsional di HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Distrik Walu, DKI Jakarta Raya. Hobartusi, tabegema surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP taringotu parpidaon nasida. Surat keputusan ketetapan nomor 31 garing pendeta garing SK garing 01 garing 2020. Eporus Huria Kristen Batak Protestan yang berkedudukan di Pearaja Tarutung menimbang dan sebagainya, mengingat dan sebagainya, memperhatikan dan sebagainya,
memutuskan dan menetapkan nama Pendeta Jojor Pardede, Sarjana Teologia. Tanggal lahir 10 Mei 1973. Jabatan dahulu Pendeta Fungsional di HKBP Resort Perumnas Klender. Terhitung mulai 1 Februari 2020 menjadi pendeta fungsional di HKBP Resort Kebayoran Lama, Distrik 8 DKI Jakarta. Dengan ketentuan A. Menerima gaji pokok dan tunjangan lainnya sejumlah yang tersebut pada lampiran kolom 6. B. Kenaikan gaji dan tunjangan lainnya ditentukan dan dibayarkan sesuai dengan ketentuan yang berlaku menurut penetapan pimpinan HKBP. C. Iuran dana pensiun dalam kolom 6F dibayarkan resort atau jemaat yang bersangkutan ke dana pensiun HKBP. D. Apabila masih terdapat kesilapan atau kekeliruan, surat keputusan ketetapan ini akan ditinjau dan diperbaiki menurut yang semestinya. Petikan. Surat keputusan ketetapan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk dimaklumi dan dilaksanakan. Salinan. Yang pertama, Sekretaris Jenderal HKBP. Yang kedua, Kepala Departemen Koinonia HKBP. Yang ketiga, Kepala Departemen Marturia HKBP. Yang keempat, Kepala Departemen Diakonia HKBP. Yang kelima, Biro Jemaat HKBP. Yang keenam, Biro Personalia HKBP. Yang ketujuh, Bendahara Umum HKBP. Yang kedelapan, Dana Pensiun HKBP. Yang kesembilan, Sekretaris KRP HKBP. Yang ke-10, Paralado HKBP Resort Perumnas Klender. Yang ke-11, Paralado HKBP Resort Kebayoran Lama. Yang ke-12, Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta. Yang ke-13, Pertinggal. Ditetapkan di Peraja Tarutung pada tanggal 15 Januari 2020. Huria Kristen Batak Protestan, Eporus, Pendeta Dr. Darwin Lumban Tobing ditanda tangani. Ulaoni Padita Fungsional Naparjolo Mangurupi Padita Resort Laho Manguluhon Huriaon Napaduahon Majalo Parsagini Ulaon Sian Uluan Huria Napatoluhon Mangurupi Uluan Huria Laho Mangulaon akka dewan-dewan di Huria. Napapaton mangurupi Padita Resort manguluhon rapot-rapot di Huria. Napalimahon pasaton laporan pangulaon tu Padita Resort dohot preses. Nunga di BGH surat keputusan ketetapan ni Eporus HKBP manghuton aturan peraturan HKBP dohot ulaun ni Padita Fungsional nuai nama nukun mau dihamu Pendeta Jojor Boru Pardede
Naolo dohamu ojak konon gabe pendeta fungsional di HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Distrik Walu, DKI Jakarta Raya. Naulo doau saya didongani jala di parkugoi Tuhani maau mangulahon saluhut nai. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni toddi porbadia, hujakon mahamu gabe padita fungsional, HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama, Distrik Walu, DKI Jakarta Raya. Sai didongani, jala dipergogoi Tuhan debata mahamu, mangulahon saluhut ulaoni, asamar sangap guarna, mar hite-hite pakobasion muna dihuriai. Amin. Hadap jemaat. Geserna. Hamu amanami inanami dongan sahuria, jakon hamuma inang pendeta Jojor Boru Pardede STH, gabe parmahan di hurion, masih tangyangan, jala masih rupan mahamu, di bagasan hasadaon ni todi, patuluson ulaon ni tuhatai. Martangiang mahita. Ale debata amanami raja ni huriai, mauliate madiho, naung diluaso, amang pendeta ipander malise mangasi lubatobing SSI, makobasi huriaon na sailaon. Pasu-pasu mapakobasion nasida bain sangap di guarmu, jala pargugoi manasida di pakobasion nai baru. Moliate manang rohanami diho, ala naong ditongoson aposom padita Jojor Boru Pardede STH, laho marhobas di hurion. Sai urupi pargugoi, jala patau ma akan aposomi makobasi huriam. Asa marsangap ho disaluhut panggulmit ni huriam di luaton. Laos pasu-pasu manang huriamon, toktong marhasadaon, lao manidangi di tonga-tonga ni luaton. Mauliate madiho, di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinasahat ma tuna mangatur di nama dok hata. Sahat mahita tu tiki na mandok hata anon parjolo di poin D na parjolo ruas tian HKBP Kebayoran Lama ima amata calon situa SED Tapubolon SCMM na padua honan non mandok hata sian HKBP perhalado sian HKBP Perumnas Klender Resort Perumnas Klender dungi patuluhon parhalado sian HKBP Kebayoran Lama situa Dotranas P Pasar Ibu MM. Sama ita tu naparjolo napa pasahaton tadda holong sian ruas cendramata sian huria dohot parhalado tu pendeta Ivander M Lumbantobing SSI dohot keluarga. Jongjong Hami Nuaing Dison mewakili saluhutna ruas ni HKBP Kebayoran Lama Rap Dohot Parhalado
pasaton tanda holong siap kita tu paditata napidah ima padita Evander amang padita Evander bertobing 10 tahun 4 tahun 10 bulan kita rak marsaur di kuriat tahun. Jadi ope amang somon tanda holong siap kami Tuhamu pasaton nami Tuhamu parjolo ima tanda kasih sian jemaat paduahon persembahan minggu dari patupa dari tanggal 10 Agustus tahun 2020 nasalpu patuluhon ima ucapan syukur ditikina pengukuhan sidi angkatan 2010 sia 2020 popaton tanda kasih sian jemaat ima tulu hali balajo palimahon gaji bulan Agustus tahun 2020 paunopon cendramata sian jemaat jalan apa pituhon ima sian parhalau duni huriat tahun. Jadi ala nama sanuaingon amang nian sematono nami donia Tuhamu alai hobar tu protap manang protokol kesehatan holan kupasat kami mon secara simbolis lasma rohamuna majaloon jala tuhat tama mamasu-masu. Jadi sekalian matu acara matok hata pertandingan sian napina borhat ima sian amata padita Evander Lumban Tobing. Iya, mau lihat di tuhatta, alla poita di bagasan lasni roha, dota ipason di apalatikion. Jadi amang inang di sondo hami jongjong keluarga pandita Evander Lumban Tobing, dot inang dot dakdanak, honma perpudi hami, porhat mami itu inganan pakobasion naim baru. Jadi sebelum kami naman kata parjolo mas yan ka dakdan ako natin mang inang si Salem dot si Ludwig tuluhalak mahami rotuson opat mahami borhat. Salam mamang inang. Kami mau pindah ke tempat yang baru di HKBP Klender. Terima kasih untuk semuanya. Amang inang, opung doli, opung boru. Terima kasih untuk selama ini yang menyayangi kami. Doakan kami di tempat yang baru. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Mohon maaf, Amang Inang. Shalom. Puji syukur kita panjatkan
hadapan Tuhan, hari ini kita boleh berkumpul di tempat ini. Hari terakhir kami berdiri di sini. 4 tahun 10 bulan. Saya ingat pertama sekali saya berdiri di sini bulan 10 tahun 2015. Saya sama sekali tidak ada mengenal jemaat di sini. Tapi sekarang saya melihat semua, saya mengenal semua, dan saya merasakan kasih sayang kepada kami selama ini. Amang Inang 4 tahun 10 bulan, dibilang singkat tidak, tapi dibilang lama juga tidak. Tapi sudah sangat-sangat banyak yang kami rasakan di sini. Banyak berkat yang Tuhan berikan melalui jemaat, melalui persaudaraan, melalui teman-teman. Bahkan salah satu anak kami di sini lahir dan dibaptis di gereja ini. HKBP Kebayoran Lama sangat berkesan pada kami. Ibaratnya sebuah buku akan menjadi bab tersendiri dalam kehidupan perjalanan pelayanan kami. Suka duka, tertawa bersama, pelajaran, didikan dari Amang Inang, Opung Boru, Opung Doli, menghantarkan kami pada sampai hari ini. Seperti kata orang tua, tidak ada kata yang lebih tinggi dari kata terima kasih. Terima kasih Amang Inang untuk selama ini tidak bisa saya rangkai kata-kata saya. Sebenarnya banyak sekali dari minggu-minggu lalu apa yang mau saya ucapkan. Karena begitu banyak kenangan saya. Ada yang sebagai kakak saya, ada yang sebagai opung, orang tua. Dan gereja ini adalah gereja yang penuh kasih. Amang Inang, inilah kami terakhir kali di sini. Tadi waktu diberangkatkan, saya tiba-tiba terhenyak ketika dikatakan di Paborhat Mahamu. Udah, ternyata kita akan berpisah, walaupun sebenarnya kita bisa bertemu kembali. Tapi tadi tiba-tiba saya sangat terharu karena saya mengingat kembali dari awal kami di sini tidak mengenal satupun. Tapi berjalannya waktu, begitu banyak kasih sayang yang kami terima. Tidak bisa kami jabarkan satu persatu. Banyak kenangan, setiap kategorial, tidak bisa saya jabarkan. Terima kasih Amang Inang. Terima kasih buat Parhalado kami yang selama ini mendukung Amang, mendukung pelayanannya, Amang Inang Parhalado. Doa kami untuk Parhalado HKBP Kebayoran Lama semakin solid dan tetap memberikan yang terbaik dalam pelayanannya. Saya juga mengucapkan terima kasih buat setiap kategorial. Beberapa kategorial udah membuat perpisahan secara khusus kepada kami. Karena sejujurnya kita juga, karena di masa pandemi ini, ternyata memberikan acara khusus
membuat kami sangat terharu, meluangkan waktunya kepada kami. Kategori perempuan diwakilkan buat Inang kategori perempuan yang ada di rumah. Terima kasih Inang. Inang Lydia diwakilkan juga. Terima kasih Inang. Lansia, Opung Boru, Opung Doli. Saya sangat sedih ketika mereka tidak ada satupun yang bisa hadir. Opung Boru, Opung Doli kiranya diberikan Tuhan kekuatan dan kesehatan dalam masa-masa tuanya, memberikan damai sejahtera. Buat Ina Hana, bahkan sampai rela datang ke rumah karena usia mereka, kami harus ketemu dengan Pendeta Tobing. Buat kategori ama, kategori Naposo Bulung, remaja, kakak kesayangan Salem dan Ludwig, mereka tidak pernah lupa dengan kakak-kakak kesayangannya, abang-abangnya. Sekolah minggu yang mengajarin Salem dan Ludwig, Immanuel, PKM, yang kakak-kakak saya yang selalu ketawa ketiwi bersama saya. Punguan-punguan kategori lainnya yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Terima kasih Amang Inang, terima kasih. Dan seperti kata pepatah, tidak ada gading yang tak retak. Kami juga manusia biasa pasti melakukan kesalahan. Dari hati kami yang paling dalam, kami memohon maaf Amang Inang, jika ada yang kurang berkenan dari pelayanan kami selama ini. Kiranya itu bisa dihapuskan dan kita boleh bertemu kembali di hari yang indah. Kita bertemu dengan senyuman. Ingatlah kami Amang Inang, doakanlah kami dimanapun pelayanan kami nanti, baik di kalender maupun setelahnya. Doakan kami Amang Inang mampu memberikan yang terbaik, pelayanan terbaik bagi Tuhan. Terima kasih Amang Inang yang ada di sini. Terima kasih Amang Inang yang ada di rumah. Terima kasih HKBP Kebayoran Lama. Tuhan Yesus memberkati. Ya na perjolo Auliate tu Tuhan di bata ala di loasita marpungu di bagasan lasni roha. Mauliate secara khusus pasatami itu Amang Preses HKBP Distrik DKI Jakarta na diwakili inang Pendita Boru Batubara dot inang Pendita Boru Simangucong. Mauliate mau pasatami tu Pandita Resot HKBP Kebayoran Lama dohot di Sude Amanginang Parhalado di tonga-tonga ni Huriatta. Pasatami Mauliate tu Sude dewan-dewan Koinonia, Marturia, Diakonia, dohot di partaun di kerjasama naulin na denggan saleleng hami mangula di tonga-tonga Huriatta. Mauliate ma dia ka kategorial termasuk ma dia ka punguan-punguan non kategorial. Mauliate dia manginang naung rosian si Sapulonom Banjar di bagasan Tikion. Mauliate mak pasatami ay ngaras mihami di HKBP Kalender. Jadi donganami sahuria sian HKBP Kalender. Jadi Mauliate mak dia manginang parhalado dot ruas na mandohoti acara. Jadi di hita saluhutna
songon hatani debata marhite parjamita mandok martikibe do luhutna martitibe do ka sakap-sakap di hasianganon. Jadi ima perdalanan di ngoluon dangadong na hot dangadong na abadi marsikat soren do luhutna. Jala kami nunga 4 tahun 10 bulan mangula di Kebayoran Lama uraju mihami parsuroni Tuhani jala dangadong na kebetulan kami di son ima kairos nasian Tuhani Tuhami lapatanna ima partikian nama cayarga si lehon-lehon nasian Tuhani jala boy kami mengalami sude aka pelayanan aka lasni roha dot aka nasing di tonga-tonga ni huriatta 4 tahun 10 bulan tidak lama tapi juga tidak pendek. Rohami tolu halak 2 tahun dope alai 2016 lahir ma si Ludwig Moloon anak Bekasi on anak Kebayoran Lama tokinai gabe anak kalender. Jadi mulai gedung sekolah minggu lama di san sahatu sopo praja boy jongjong ima ragam pelayanan na di pasahat Tuhani Tuhami nang tu tonga-tonga huriata. Jadi mauliate godang amanginang di hita saluhutna di tonga-tonga parsaurata diaka banjar-banjar 16 banjar diaka kategorial lansia ama perempuan Lydia Inahana Naposo Bulung remaja dohot sekolah minggu 5 kepunguan-punguan kategorial jala merjanji dohami tuaka opung doli dot opung boru hari Minggu aladang boy ro nasida sianon mak kami dada tu opung doli opung boru na dijabu ala live hita sian gereja. Jadi ima lasni rohai sada pengalaman si ingoton na macai uli sian huriata HKBP Kebayoran Lama. Jadi amanginang ala dakpola dau pindah kami sian Jakarta Selatan tu Jakarta Timur lapatanna tapangido matu Tuhani di lehon partikian nauli hatop salpu pandemi COVID boy hita pajupang use diaka partikian nauli gajang ma umur ta sude na hadir manang na marminggu di bagas nabe sehat-sehat ma hita saluhutna aka manginang mulai sian dakdanak sekolah minggu sahat waka na tua-tua nami aka pung doli opung boru na dijabu. Jadi mangido kami tangyakon mahami mangula di tempat pakobasion Naim Baru sehat-sehat kami di bagasan Hagogo Nasian Tuhani mak upake kami mangula ulaon parsuron
ni Tuhani. Tu inang buru perdiri selamat melayani di HKBP Kebayoran Lama. Dot halak abang pe selamat melayani dohot keluarga Lasma Rohamuna mangula di Huriaon marsangap mak goarni debata di tonga-tonga Huriana. Ima sian hami amang inang saluhut na hitana marpungu di son dohot na marminggu di tonga-tonga bagas nabe. Horas ma di hita saluhut na. Na mangihut ima hata pamuhai sian na pinaojak tu inang pendeta Jojor Buru Pardede pinasa ma partikian. Mulia tema di partikian na pinasahat ni Huriata HKBP Kebayoran Lama di Bagasan Tikion. Alani adorang so hupasatami songon hata parhorason di hita parjulumara upasatami tu keluarga tu amang Pandita Sirait. Horas malihita salutna. Mulia tema tama tapasaha parjulu tu mata perdengan basa. Ai dilihot dihita hahi pason. Nasni roha. Termobi tiur ni perlangitan di bagasan manuguton. Buhita pajupang di parminggota sadarion. Mulia tema nang partikian na pinasahat tu hami di inang pinaujak inang Pandita Jojor Buru Pardidi di Huriata HKBP Kebayoran Lama. Perjulu pataddaw makamang inang akadak danak yanakon naung pinalumihun debata di hami keluarga na di tonga-tonga buru nami ombel sekangan marguar Anastasia Septina Boru Sirait. Tubuh Maibana di hari 2 September 2002. Jala lama masuk itu jenjang perkuliahan Maibana di Bagasan Taunon. Mulai itu hatta di jalo Maibana di ITS Surabaya jurusan Teknik Industri. Si nomor 2 si Bawa Margowar Yeremia Krishna Tanael Sirait. Tubuh ibana di hari 10 Agustus na salpu perninggotan ulang tahun na tahun 2005. Jala nuaing kelas sada SMA di SMA 20 Sia. Siapudan baru Margowar Adventia Anggita Boru Sirait. Tubuh ibana di hari 5 Desember 2008. Kalau saya SMP manuaing di SMP Strada di Pesanggerahan dari Petukangan. Ima dak danak naung pinasan debata di hami. Ia hami Pandita Sabam Sirait. Marhobas di tonga-tonga di hurin itu hatta di HKBP Resort Petukangan. Ojak mahami di 10 Agustus tahun salpu. Jadi saya tahu mahami naung marhobas di tonga-tonga di huriatta HKBP Petukangan.
Jadi nahubo to majai sian kebaran lama do petukangan. Jadi orang tua ni petukangan do kebaran lamon. Ba akapahu puna mahami ono kapalita sinuengon sian na parjulu sian kami. Jadi muliate ma di pajakono muna di inang pardita jojor buru pardidi laho mangula marhobas di tonga-tonga ni huriata di HKBP kebaran lamon. Satu hatam mama masu-masu do mandongani saluhutna akapakobasion do parsorena sida rap do tamu amanginang ruas nang sona kadonga perhalado nang soni terlumui do amang pardita resoh deson. Soni marahata se kami horas malihita. Na huhormati kami amang preses distrik Walu DKI Jakarta Raya, marhite inang pandita Ridhoi Batubara, Narosian distrik dohot inang pandita Lydia Burusimangusong. Na huhormati kami amang uluan pandita resort HKBP Kebayoran Lama, amang pandita Simajutak. Na huhormati kami saluhut parhalado HKBP Kebayoran Lama. Laos songoni na huhaholongi kami sudi akaruas ni huriata HKBP Kebayoran Lama namar minggu sadarion di tonga bagas joro ni debata songoni napatupa parmingguon di tongani bagas tabe. Mauliate ma tadok tutu hatta pardenggan basai ala boido sadarion mardalan ulaon pangujakonon nami di tonga-tongani huriata di bagasan sadarion nangpe dalam situasi songon nataboto pandemi COVID-10 sia. Dan memang songonna dijahahon nakanin berselang onom bulan ma SK nami sian sada Februari nasalpu alai ikon sadariom mahami boy ojak 23 Agustus 2020 ala situasi yang sudah kita tahu. Alani mauliate mah di parsaurata di bagasan sadarion disudi akaruas ni huria nang majakon hami apala di bagasan tikion mulai sian sikola minggu nasuboi rap dohot hita di tonga di bagas nabe songoni nang diaka remaja naposo ina ama songoni nang lansia nasuboi rap dohot hita di tongani bagas joro di bagasan tikion. Alani di pasu-pasu tu hatama parsaorota amang dohot inang diaka parsauran namangihut di tonga-tongani huriata marhite-hite pakobasion di hurianaon. Jala moliate do dohonokku nang songoni di parhalado HKBP Kebayoran Lama di pajak konon muna amang inang dihami alani rakmahita amang do inang makobasi huriana di tonga-tonga ni huriata tuaka ari namangihut. Jala dohonon nami do nang mauliate tu preses HKBP distrik 8 Jakarta nani wakilhon ni inang Pardita Boru Batubara di son saha matabe nang tu amang preses di pasu-pasu tu hatama pakobasion ni amangi jalalam tu sehatna amang preses jala moliate hupasat hami tu amang Pardita Resort uluan ni HKBP Kebayoran Lama di son di pajak konon muna amang dihami rap dohot keluarga di son saitu hatama amang mamasu-masu hita dia kapakobasion di tonga-tonga ni huriana bain sangap di
debata. Jala dohoron nami do mauliate di ruas ni Huria HKBP Perumnas Klender naro di bagasan tikion las rohanami. Jadi sarupa do partikian nami dohot amang padita Ivander Lumban Tobing 4 tahun 10 bulan kami tong di HKBP Perumnas Klender. Ojak kami disi 6 Oktober 2015 alai di Paborohat Mahami nari Minggui tanggal 10 Agustus 2020. Jala las rohaku amanginang di ruas ni Huria HKBP Perumnas Klender rap dohot na mewakili sian perhalado. Terwakili do di son sude sian kategorial ima kecuali sian sekolah minggu dohot lansia hobartu protap naking dang boy dohot alai terwakili do sian kategorial adong do mewakili ina, adong mewakili ama, adong mewakili kor gabungan, adong mewakili kor Immanuel, adong mewakili nang sian remaja na poso, songoni nang perhalado situata adong 2 dison, amang situa RJ Siregar, dohot amang situa Gultom, dohot sia calon situa naro di bagasan tikion las rohaku. Jadi apalah sude calon situa mana rohok kami. Alani ulini parsaurat tasalelengon doho pakko basyota do ibanna rohamu amanginang. Alani do mauliate ma di haroromuna di son sahab matabe ala dang mula behami tusan di son nama hami. Ya alanung di paborhat tamu hami sianan ya ba di son nama hami dang mula be sahab matabe tusdeak karuas ni Huriata songoni nang perhaladutta songoni nang amang padita na 2 amang padita Edison siahaan dohot amang uluan padita Resort amang padita Ronald Manalu jala songoni nang moliate na mewakili sian wik jadi molo hami di san amanginang wik diaspora mahami di parserahan jadi adong do sian wik diaspora moliate dia mang Saud Sitompul dan Inang Burugultom kehadirannya pada saat ini ya songoni adong do disondongan nami padita Nurista Boru Simajutak rak mangula dohot amang padita Sirait di HKBP Petukangan songonani do niamang nakanin ala HKBP Petukangan majae sian Kebayoran Lama odo jadi inang padita tadi son kepingin melihat ya songod dia do tutu ne tua-tua ni Petukangan HKBP Petukangan ni itulah kehadiran inang itu di sini mau lihat nang kita sama-sama datang nakanin sian Petukangan aladang sian Klender behame ro songonima amang dohot inang songon hata pamuhai di hami di bagasan tikion jala mau liate di sude panitia jadi di Huria HKBP Perumnas Klender macesikop ulau nomor panitia do di son. Jadi komunikasi ta di piga-piga Arion mau lihat amang berjalan lancar komunikasi kita dan boi merdalan ulau tasadarion di pasu-pasu tuhat tamai marsangap ma guarni debata tuaka ari nanaingro diaka pako basyota horas madihita saluhutna. Na mangihut pinasahat matiki na mewakili ruas ni Huriata KBP Kebayoran Lama tu amang calon situa SED Tapu Bolon SEMM pasata yang partikian. Shalom. Nah, holongi kami amang Pandita Resort HKBP Kebayoran Lama,
Amang Pandita Eben Siardo Simanjuntak, STH MTH, Amang Preses, manangda mewakili Inang Pandita Boru Batubara, Sian Distrik DKI Jakarta, Amang Pendita Ivander Malise Lumban Tobing, Dohot Inang Pandita Jojor Boru Pardede STH sebagai pendeta fungsional, amanami Dohot Inanami Parhalado HKBP Kebayoran Lama, Dohot Parhalado HKBP Klender, amanami Dohot Inanami Ruas Nihuria HKBP Resort Kebayoran Lama, Sian Dakdanak Sahatu Natua-tua. Horas. Parjolo mandok mauliati hitatu tuhata Yesus Kristus alani asini rohana wei tamar minggu huhut paborhaton songoni paujakon pandita fungsional HKBP Kebayoran Lama di bagasan protokol COVID-19 yang begitu ketat. Kami mewakili ruas Sian Banjar Tanah Kusir Kodam, Pasahaton Hata Kesan dan Pesan di Borhat-Borhat Amang Pandita Ivander Lumban Tobing. Makobasi Maamang Salelengo 4 tahun 10 bulan di HKBP Kebayoran Lama, Dungi 2 tahun mah di Parpudi Gabe Ruas Banjar Tanah Kusir Kodam. Macailas do rohanami di aka parsawarani Amang Pandita tusude akar ruas di HKBP Kebayoran Lama, ditanda jala di parate-ate hamu amang sude ruas di Huria sian na tua-tua sahatu generasi muda molodang situasi songonon mungkin sudah penuh mungkin HKBP Kebayoran Lama. Urang ganjang hui lahami parsaurata lani macai denggan do rap martangiang patanakon hatani debata jala marstupahan di sude aka ulaun di ruason. Alai songon aposoni debata ikon unduk dohamu di parsuroni huriai HKBP pos dorohanami songoni uli di Parsaurata, di Huriata, di HKBP Kebayoran Lama, lau songonido muse ulini barita pakobasion muna di HKBP Klender, bagion nami muse, borhat do hamu amang, pandita nami, manadikon hami di luaton, saya didongani tuhata Yesus Kristus si mahamu marmahani, ruas muna naniam baru di bagasan holong dohot habisuhon, nasian tuhata. Muladong aka hata manang pangalawan nami nahurang saleleng parsorata di Huriaon sai ulima rohamuna makalupaoni di bagasan holong nasian tuhatai ingotami mahamu di Banjar manang di Ruason jala pos dorohanami sai di lehon debata tiki nalet boi pajupang muse anon di bagasan hahipason. Debatama mendungani amang pandita nami songoni sude hita di ruas HKBP Kebayoran Lama. Di inang pandita fungsional nami inang pandita Jojor Boru Pardede. Selamat datang madihamu, rade mahami mangihut di Pakobasian Muna. Selamat berkarya dan selamat melayani inang. Botima hatasian nami Horas. Namang ihut pinasahat matiki mangalehon hata borhat sian parhalado HKBP Perumnas Klender na dipasahat amang situa RJ Siregar. Shalom. Horas madihita sudena.
Sebelum hulon jatuh kami pakationon, naking songon na di patorang inang padita jojor boru pardede, asa jongjong majo hita nasian HKBP Resort Perumnas Klender. Nyon mahami amanginang narosian HKBP Resort Perumnas Klender, mungkin molohu bilangi hami lebih hurang 200 halak mahami naneng rotuson, alayalani protap kesehatan, mungkin olanom mahami naboi sahat tu huriata di HKBP Resort Kebayoran Lama. Tabe masya kami sude parhalado dohot ruas HKBP Resort Perumnas Klender sahat matu hamuna sude hita parhalado dohot ruas HKBP Resort Kebayoran Lama. Moliate mak hudul mahita. Nahu hormati hami amang pereses na diwakili inang padita boru batubara dohot inang padita boru mangucong. Nahu hormati hami amang padita Resort HKBP Kebayoran Lama, amang padita Simajutak. Nahu hormati hami amang padita Sabam Sirait. Nahu hormati hami amang padita Evander Lubat Tobing. Nahu hormati hami inang padita Jojor Boru Pardede. Damang dainang sude hita napungu dison nahu haholongi hami. Dison hami jongjong mewakili padita parhalado ruas HKBP Resort Perumnas Klender. Mandok moleate tutu hatta debata ala asi doh tolong ni rohana boy hita marpungu apala di tikion ima di parmingguon jam 8 laho pabor hatton amang padita Evander Lubat Tobing dohot na paujakon inak padita Jojor Boru Pardede. Mauleate mahubasat hami tu hamu sude parhalado na adong di HKBP Resort Kebayoran Lama. Di sude akan adenggan nauli naung di baik kamu tu ama padita Evander Lubat Tobing naking nunga di patorang sonari di paborhat hamuma nasida tu huriata di HKBP Resort Perumnas Klender. Selamat datang di Amang, welcome, selamat menikmati cinta kasih Tuhan di HKBP Resort Perumnas Klender. Upa buah hami sautik, ia hami godang doamang aka parhalado di HKBP Resort Perumnas Klender dongan muna sudut no posok. Hira-hira rata-rata adong do hami nong situa di san kepala 4 adong mahi kira-kira 7 halak. Roma muse aka calo situa tongdo hira-hira kepala 4 1 kepala 5 nanaing makubasi huriata HKBP Resort Perumnas Klender. Pos marohani amang sudenai boido rak mangula hita tapajolo madebata lo mangulahon lo moni rohana di huriana. Ima hatanami selamat datang tuamang Evander Lubat Tobing dohot inang dohot keluarga. Nak songoni di inang padeta Jojor Boru Pardede. 4 tahun 8 bulan inangate. 4 tahun 8 bulan 10 bulan. Rap hita mangula di Huria HKBP Resort Perumnas Klender. Tikiro inangon tu huriata hami calo situa dope. Jadi inangodo nama ngajari hami bohado para gedaon bohado ulon niaka situa. Jadi moleate mainang disude akka nong pinasat ninang salelengon boy hami jongjong di son sonari songon na mewakili mahami mandok moleate tu inang dohot tu keluarga tarlumuwi mah tuang padita Sabam Sirait
na setoktong madongani inang roh tuhuriata di HKBP Resort Perumnas Klender. Mungkin inang godang aka nauli na denggan dohot hamaolon natabolus alai alani sihol ni rohani uria dohot parhalado boy sude denggan ulau ni tulus bay sangat di guarna jala tarpasu-pasu do sude ruas ni HKBP Resort Perumnas Klender. Nak songoni inang di sude akka jamita nang pinasaat inang tuhami di parmingguan di pertangyangan wek nung ngatung macedenggan jala tarpasu-pasu do hami jala boy do gabe menyemangati hami sudut no poso boy makubasi di huria ni Tuhani mauleate mainang hami pe pos rohanami dapat toninang do sude akan naulina denggan di HKBP Resort Kebayoran Lamaon molo dibadikot do gereja HKBP Perumnas Klender dohot gereja HKBP Resort Kebayoran Lamaon hira anggina do hami molo onin nanaking hubege nunga marumur 55 tahun gerejaon maulo gereja nami mungkin baru kepala 4 jadi mungkin imah hurasa alani aka partikian najolo gabe songon na labat perkembangan di HKBP Resort Resort Perumnas Klender ale pos rohanami molo hubere kami di son tung macai minardo bohita sude diaka inanami di son dohot diaka amanami pos rohanami namar si tukol-tukolod dahita huriah di HKBP Naboloni asa bait sangat di guarna tarpasu-pasu hita ruas nang parhalado songonima hata naboy hupasat hami di hita sude napungu di son nak songoni namar minggu di bagasta masing-masing upake hami hata sian pepatah Melayu kalau ada jarum yang patah jangan simpan di dalam laci kalau ada kata dan perbuatan yang kurang berkenan jangan simpan di dalam hati kalaulah ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi kalaulah ada umur yang panjang bolehlah kita berjumpa lagi songonima hatasya kami tuhata mama masu hita horas madi hita saluna diuduti momse nama dokata sian parhalado sian HKBP Kebayoran Lama Resort Kebayoran Lama pinasa amatiki tu amang situa terandus Parasman Pasaribu MM. Horas marita salutna. Songon narangit taulay jo. Horas marita salutna. Salam. Diusip panitia nak kering jepek-jepek baik kamu. Alai mangidu izin baru nanggu 10 menit deh. Mau lihat mana itu hatta. Nah hormati kami Preses Distrik 8 DKI Jakarta. Nah diwakili inang pendeta Ridhoi Boru Batubara. Dohot inang Didia Boru Simangusong. Nah hormati kami abang pendeta Resort HKBP Kebayoran Lama, abang pendeta Eben S. Simajutak. Nah hormati kami pendeta Resort HKBP Tukangan, amang pendeta Sirait, dohok nakaning rombongan muna, inang pendeta Norista Sian. Nah hormati kami pendeta fungsional
Padita Ipander Lubat Tobing nauk tapabor hak nakaning dohot keluarga dot na hormati hami inang Padita Jojor buru pardede STH dohot keluarga dot amang Padita Sabam Sirait soninang akka Yanakota na hormati hami rombongan ni ruas dot parhalado sian HKBP Klender do sudi aka punguan kategorial nong dipatorang inang Padita Jojor nakaning songon inang tu rekan-rekan parhalado sudi hita parhalado HKIP Resort Kebayoran Lama nahua kolongi hami sudi ruas ni Huriata namar minggu rap dohot hita di son waeng dohot namar minggu live streaming di Bagastabe sudah punguan kategorial, perwakilan Banjar, perwakilan Kor, sudah mata hita na pungudison. Shalom. Tapuji matu hatta na papungon hita, marminggu uhut pai huti huton di napaojakon, inang Padita fungsional ne baru, inang Padita Jojor, baru pardede STH, uhut pabor haton, na taholongi amak Padita Ipander Lubat Tobing sebagai pendeta fungsional di HKBP Resort Perumnas Klender. Acara pagi ini adalah acara ritual HKBP, acara organisasi dalam melaksanakan fungsi organisasi dalam pengaturan penugasan personil pendeta di HKBP. Dalam mangojakon do paberhaton Padita songonoman yang namasa di HKBP unak songon akan data BG di luar. Kami ucapkan selamat bertugas tu amang Padita Ipander Lubat Tobing di HKBP Perumnas Klender. Selamat jalan di hamu amang songon inang di inang boru Tagalung. Soalnya nang di anak kota Naduai, Salem dohot Ludwig. Hampir 5 tahun matutu hita, rap melayani di Huriata di Bagasan, sadani roha do di sude aka suka dan duka naung ta lewati. Mau lihat ya mang di sude pabahenamu, mau lihat di sude pelayananmu namang di Huriawan. Takas do upay huti utami, takas do berek kami di pelayanan ni amang sa Lilingon. Law si dotok Panginoon nami, asa bayanom muna lubi siyan naung dilawak kamu, di Kebayoran Lamaon, di Huriata HKBP Perumnas Klender. Upasaat tayo mo siya mauliate, tu inang Padita Jojor, buru pardede, welcome aboard ina, welcome ya KBP Kebayoran Lama. Memang gereja ini lebih tua sedikit dari KBP Klender. Kita sudah berumur 55 tahun dan tentunya karakteristik dari ruasnya juga berbeda. Jumlah jemaat kita yang ada di HKBP Kebayoran Lama saat ini hanya 782 kakak. Dan melihat statistik akan terus berkurang. Dan inilah ciri daripada gereja yang ada di pusat kota. Akan berkurang karena anak-anak banyak yang pindah keluar Jakarta ini. Dari data statistik, jumlah jemaat kita di sini adalah 2.561 orang. Di antaranya 815 orang adalah lansia atau 30,7%. Untuk itu perlu pelayanan yang khusus, pelayanan yang lebih terhadap orang-orang tua kita lansia itu inang. Perlu mendapat perhatian supaya mereka bisa lebih mendekatkan diri kepada Tuhan. Terlebih muse di masa pandemi saunare, pandemi COVID,
banyak acara-acara gereja yang live streaming di TV. Jemaat mempunyai pilihan masing-masing. Jemaat bisa melihat channel ada ratusan, mungkin ada ribuan channel yang menayangkan live streaming atau acara gereja di YouTube. Bahkan pendeta yang sudah pensiun juga berlomba-lomba untuk membuat channel masing-masing. Artinya apa? Bahwa dunia virtual sekarang menjadi alternatif pelayanan untuk kita para pelayan ini. Dan pendeta harus bisa menyesuaikan diri. Perkembangan ini tidak bisa ditahan oleh siapapun. Pada suatu saat nanti, malam biar kita kosong gereja ala naong marminggu di Jabu Nabi. Bahasa pola marminggu, bahasa pola tu gereja, bui di Jabu, bui pilihan, kurang channel. Itu yang kita lihat di HKBP Kebayoran Lama Inang. Sebelumnya kami ada 3 kebaktian, jam 7.30, 10.30 dan 14.30. Oleh hari kita merencanakan untuk menggabung yang pertama dan yang kedua. Kenapa? Karena jemaat yang datang hanya rata-rata 30. Jadi akan kita gabung kebaktian pertama dan kedua dan kebaktian sore. Kebaktian sore agak unik sedikit karena kebanyakan jemaatnya, mungkin 80% dari jemaat kebaktian sore adalah orang non-jemaat kita atau tamu kita di gereja ini. Untuk ini perlu pemikiran yang matang Inang. Dan inilah yang kami mohon bantuan dari Inang sebagai pendeta fungsional kepada Amang Pendeta Resort supaya bisa saling bekerja sama, bisa meningkatkan pelayanan. Dan kalau kita lihat saat ini banyak gereja HKBP yang sudah melakukan virtual atau siaran langsung atau mungkin juga siaran rekaman untuk renungan harian dari Almanak HKBP. Sudah banyak yang melakukan itu. Artinya apa? Bahwa kita dituntut, para pelayan gereja dituntut untuk melayani lebih dengan cara-cara memanfaatkan teknologi yang ada saat ini. Banyak gereja yang hanya bermodalkan peralatan yang terbatas, tapi mereka berani, mereka mau melayani jemaatnya dengan modal handphone. Inilah yang kita tunjukkan Amang Inang, bagaimana perubahan cara melayani di gereja kita, khususnya di gereja HKBP Kebayoran Lama ini. Kita harus merebut hati jemaat kita. Kita harus bisa mendekatkan diri kita. Kita harus bisa melayani semua kebutuhan-kebutuhan dari jemaat kita. Akhir kata, saya teringat Inang, tadi Inang mengatakan bahwa membawa ada 9 atau ikut 9 orang calon sintua rombongan ke HKBP sekarang ini, ke HKBP Kebayoran Lama. Di kami juga ada Inang calon sintua, ada 5 orang yang sudah cukup lama. Mungkin ada yang sampai 3 tahun. Tugas Inang lah ini Inang untuk melanjutkan pendidikan dan pelatihan mereka. Dan Inanglah yang akan membantu Amang Pendeta Resort supaya mereka ini juga secepatnya bisa diangkat menjadi sintua nagok. Memang pandemi COVID-19 ini merubah tatanan kehidupan kita di segala aspek, bukan hanya di pergaulan sehari-hari, juga di pelayanan di gereja. Tapi segala kesulitan-kesulitan itu juga bisa juga diatasi dengan memakai teknologi juga. Ada tantangan, ada jawaban, terus tantangan itu harus kita atasi. Dan peningkatan pelayanan harus tetap kita lakukan di HKBP Kebayoran Lama ini. Sementara
Tu amang inang sian HKBP kalender sonong puwatara kami nak kaning duksidung anon sian garejawan amang inang satabi amang inang pertamu edohami ala yang gosahalio amang inang ala ni protokol ni covidon ala ancaman ni covid jadi anon dung mula gereja itor haluar dohita sian bagas gerejawan jala haluar sian kompleks ni gerejawan tajalot bagion na don non si panganota di teras ni gereja tajalo may laos keluar mahita tu mobil tabe jala mulak mahita sian ingananon so dino nak tu sude ruas di huriata maribu-ribu maaf amanginang ala ido protokol naung tatetapon menurut peraturan pemerintah baik itu Pergub DKI, keputusan gubernur, dan juga surat edaran daripada Menteri Agama. Jadi salinari dohon naima dihamu amang padita nami padita tubing selamat jalan marihamu mangula mahamu amang di HKBP kalender dipargugui diparbisuhi jala dipasu-pasu tuhat tamahamu diulau muna na barui. So na idokon ni pamamalor nami, pidong si tabi-tabi, habang di hauma. Horas mahamu hubaborat hami, horas mahami tininggal muna. Dolo ni panaparan, tudokon ni dolok tarasabungan. Say horas mahamu di padaladan, songoni dung sahat tamu tuinganan muna di kalender. Nak tuinang nami, inang padita jojor, boru perdede dohon nami matutu alesa do pama menangate bulung na martapuk bulung ni simar lasuna nung mahu jalo hami hamu gabe padita nami dohon nami horas-horas mahamu mangulahuni jala di dongani tu hatta motivasian hami horas padita salutna. Hurian itu hata namar pungu di bagas joro sadarion dohot namar pungu nama dohot di acaron di bagas tabe ima aka hata-hata kata-kata sambutan dungi napar pudian non pengarahan sian preses sekaligus menutup acara tahun dung sipul permingguan tahun hot mahita di hududat tabe saluhutna lau mengikuti ramah tamah dang pola leleng asa sabar hita. Jadi pinasaha ma tiki tu na mewakili preses sekaligus menutup ibadah ta di mingguan. Horas madihita saluhutna. Mula mangaleon pengarahan mungkin adong ko penon sedetiki roa mang pareses lau mertugas di tongga-tongga ni huriata ati amang paditari sok nami amang simajutak alai songon nami wakili hami tonggo dohon nami hata moliate tu amang paditari sok amang pendeta simajuntak do tu sude parhalado nadong di tongga-tongga ni huriaon do sude ruas ni huria dilas ni rohata marhiti akan nama dohata nakingan akan nama mewakili di sudi akka pakobasion ni parhalado ni tuhata naposo ni tuhata pendeta Ivander Lubat Tobing dohot las ni rohamuna majakon inang pendeta Jojor Pardede Hamisian distrik au Pardita Ridoi Boru Batubara nyonya Sitompul dihami tolu dak danak adong gue sono pukuh bereng ro alai sia klender ro na sida opung saut Sitopul dohot hule-hule adong gotong son batu bara anggota ama di Huria Kebayoran Lamon jadi sukacita
Selalu hamirap dohot inang pendeta Lydia Simangucong, fungsional di kantor distrik Walu DKI Jakarta. Marlas niroa hami, ala salilingon, binege barita ni kebayoran lama memang akan alabok do. Terlemobi marhite amang situa yos 5 jutak, anggota MPSD periode yang lalu, 2010-2020. Tepuk tangan jo kita turia kebayoran lama. Memang ibasa diri pe menyaksikan itu bahwa tidak ada di sini yang keras-keras. Akan alabok go sude. Jadi mulu Matius 5 dokon, berbahagialah orang yang lemah lembut karena mereka memiliki bumi. Ate ido las nirohata di Huriaton itu berpengaruh dengan semua jemaat. Jidang pola ra nakpe patora ngamang hula-hula naking amang situ pasaribu gudang yulauni nang padita jojor rabdo tuhani burju-burju nasi daate labo-labok di bagasan pakateon nai Peter labok go tertarida do hawa ya, hawa suasana sukacita. Demikian juga pekarangannya sejuk, itu mempengaruhi kita dalam pelayanan. Imalas niroha moliati godang. Tadi melalui bingkisan napi nasahat ni jemaat, huria, perwakilan kategorial, dohot akapar halado. Memang tu amang padita ipander dohot keluarga do sahat. Ate detuk so berbinar-binar ate inang lubetubing ya alai tong natu kami doi songodongan nasatohonak kami natu kami do nabina imunai alani mulai gudang nape situasi covid merbuhal-buhal mapasu-pasu siat Tuhane pasti Tuhan tunjukkan jalan bagi kita teh rodo pasu-pasu mang naso dia pehita karejo manang work from home Bui dua ke jalan keluar nakingan nagabi dalan di pasu-pasu mabaur sian Hermon tusion mengalir diberikan oleh Tuhan ima aik naso hiaso mengalir sian Hermon tusion mengairi dodo duluhi tusion alai terus do dikirim aihi sahat tusion gawe terus nasida merlas niroha dakia haurangan naik sion dan dadau kirim Tuhani pasu-pasu. Ima pasu-pasu las niroha tuhriata parhalado sudita he nasohogari hami di bagasan ulauta sadarion dan semua tim panitia yang mendukung acara Paborhato do mangujako sadarion terima kasih. Demikian juga tim musik luar biasa. Song leadernya Marsaringar Suarana dot Aka Tagading. Kami bersuka cita dalam pelayanan hari ini. Selamat melayani ate jonok go kalender dohot kebayoran lama alai timur selatan ate memang ulabok go iselatan ku hilala ate alai napa somoni moliate ma di par kalender ate nalabok go to kamuna burju luar biasa ya itu gereja yang luar biasa sekarang kalender Marsaringar terbigi suarana untuk hal-hal banyak anggota MPSDP terpilih dosanya teh MPSD MPS ya luar biasa kalender jadi sukacita di kehadiran muna di patuduhamu deh laho pataruhon inang pendeta di patarhamu inak pendetaon balau sibuk kamu muse padi tahun ate luar biasa ya memang saya songonima doktong Parbue ni hatani tu hatta dihita saluhu nak marparbue mayate tajamot toma dirita ganop horas ma dihita saluhu nak tatutuk macarata marede mahita Roma 70 akka inanami amanami padita asa tatutup ulauta sian bukuede 227 ayat 2 dohot 4 Yesus ngoluni todiku.
tangiakon ma peliata martangiang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut sileo-leo nadinggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hai masian nanilehon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo mai gabe uap na hucus di julum. Pasu-pasu mai jala ramoti, asa huparahasia kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam, doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim. Asalamu tadahami godang ni sileo-leon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di Banua Gijang, sai pinorbadia maguarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malo meneroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesama dosa nami songon panesanami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togiho tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu sian debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasorhon madamena tutodim. Selamat hari Minggu madihita saluhutna.